impur et fier époux que la chèvre désire, baisse le front, se dresse et cherche le satyre. Le satyre, averti de cette inimitié, a fermé sur le sol la corne de son pied. Et leurs obliques fronts, lancés tous deux ensemble, se choquent. L'air frémit, le bois s'agite et tremble.